The exceptionally unique landscape of Vestmannaeyjar Islands here in the south of Iceland can be drawn to a terrible event that happened late one January night, 1973. The whole island population awoke to a roaring volcanic eruption right next door to the backyard when volcano Mount Helgafell erupted. Svona hefði kollegi minn David Attenborough, tæki eftir kollegi minn David Attenborough, geta byrjað þetta einslag. En við erum stödd hérna við Suðurveg 19 og hérna fór raunið yfir allt og verið að grafa upp húsin sem að urðu undir. En að því að núna fyrir að styttast í, að nú styttist í þjóðhátíð, og eyjamenn og aðri landsmenn að fara að gera sér glaðan dag og lyfta sér upp og eyjamenn eru nú þekktir fyrir það að þá sjaldan að þeir lyfti sér upp og gera það almennilega. Þá hefur maður velti fyrir sér af hverju engum hafi dottið í hug að búa til gosdrykk sem að heitir Vestmanneyjagos. Þá maður kannski staddur á þjóðhátíð, bara nei, gamli langt sem við höfum séðast klæstan, hvað ertu með þarna? Nú, tvöfaldan kaftin í eyjagos. Á, svona eldgos. Ég veit þessum að geða ykkur, en núna verði það vel eitthvað annað, ég hef ekki tíma til að vera hérna allan dag. Það eru ábyggilega eitthvað sjúklega fyndi sem ég segi þá líka. Gos, gos, Vestmanneyja gos, skúmpa, rúmpa. Þau verða vel eitthvað. Hvað eruð með 288 módem tenging og bíð eftir þetta hlaðist inn eða? Ja? 14K? Hvað er þetta að gera með það?